មេធាវីជនជាតិបារាំង3រូបដែលបានការពារក្តីឲ្យសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននិងឯកឧត្តមឌីវិជាចេញសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរួមគ្នានៅថ្ងៃទី11តុលាឆ្នាំ2022ជាភាសាបារាំងជុំវិញការប្រកាសសាលក្រមរបស់តុលាការប្រទេសបារាំងដែលបានផ្ដល់យុត្តិធម៌និងភាពស្អាតស្អំជូនសម្ដេចតេជោក្នុងបណ្ដឹងប្រឆាំងទណ្ឌិតសំរងស៊ីពីបទបរិហាកេរ្តិ៍សូមអានសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានជាភាសាបារាំងនិងត្រូវបានបកប្រែក្រៅផ្លូវការជាភាសាខ្មែរ Le 11 octobre 2022 communique de presse la 17e chambre du tribunal judiciaire de Paris a, dans sa décision du 10 octobre 2022, jugé diffamatoire les propos que Samer Insy n'a jamais contesté avoir tenus. Plus petit que l'imputation visant Hun Sen d'être le commanditaire de 2 assassinats politiques et d'avoir cherché à en dissimuler les circonstances est, par nature, attentatoire à l'honneur et à la réputation de la partie civile. Ils seront donc considérés comme diffamatoires à l'égard de Hun Sen. S'agissant des explications et des documents fournis par Samer Insy, le tribunal a estimé qu'il ne contenait plus petit que pas d'éléments précis venant démontrer sa thèse selon laquelle la cause de l'accident serait une explosion. Plus précisément encore, le tribunal a relevé que les articles de presse relatifs à la résistance des aéronefs à la foudre, à les supposés applicables à l'appareil dans lequel se trouvait Ock Lundi, sont trop généraux pour venir confirmer ou infirmer les déclarations des autorités cambodgiennes sur cet accident précis. Par ailleurs, si le prévenu a évoqué à l'audience, comme dans les propos poursuivis des déclarations d'experts en aéronautique sur les fondements desquels il aurait forgé sa conviction, force est de constater qu'il ne produit aucune attestation ni aucune expertise en ce sens à l'audience. Enfin, la communication d'une photographie de mauvaise qualité de la carcasse de l'aéronef ne saurait démontrer, en l'absence d'expertise, que la destruction de l'hélicoptère serait due à une explosion plutôt qu'à une chute. Parenthèse ouvrant parenthèse fermant point. Il résulte de l'ensemble que la base factuelle corrélative à cette imputation est ténue, ce alors qu'elle est formulée de manière à ne laisser aucune place au doute quant à l'implication supposée de Hun Sen dans l'assassinat de Ock Lundi. Ainsi, il a été clairement jugé que les accusations de Samer Insy n'étaient en rien étayées et encore moins prouvées. Le tribunal n'a d'ailleurs pu faire autrement que de qualifier de « plus petit que ténu » la base factuelle alléguée par le prévenu. Là où, en droit, elle doit être suffisante, en réalité, elle est ici inexistante. Nolari YIMDUNAND avocat Luc Brossolet avocat Didier LEICK avocati ទីក្រុងប៉ារីសថ្ងៃទី11ខែតុលាឆ្នាំ2022សេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានសភាជំរុំជម្រះទី17នៃសាលាដំបងទីក្រុងប៉ារីសបានសម្រេចនៅក្នុងសាលក្រមចុះថ្ងៃទី10ខែតុលាឆ្នាំ2022ថាការលើកឡើងដែលសំរងស៊ីមិនបានជំទាស់តវ៉ាថាជាការបរិហាកេរ្តិ៍ការចោទប្រកាន់ថាលោកហ៊ុនសែនជាអ្នកបង្គាប់បញ្ជាឲ្យមានការធ្វើឃាតដែលមានចរិតនយោបាយទាំងពីរករណីខាងលើនិងថាបានធ្វើការបិទបាំងកលៈទេសៈនៃការធ្វើឃាតនេះគឺជាការធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសនិងកេរ្តិ៍ឈ្មោះរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីលោកហ៊ុនសែនដូច្នេះការនិយាយចោទប្រកាន់នេះត្រូវបានចាត់ទុកថាជាការបរិហាកេរ្តិ៍លោកហ៊ុនសែនចំពោះការបញ្យលនិងឯកសារដែលបានផ្ដល់ដោយលោកសំរងស៊ីសាលាដំបងយល់ឃើញថាការបញ្យលនិងឯកសារពុំមានធាតុផ្សំជាក់លាក់ណាមួយបង្ហាញគាំទ្រការអះអាងរបស់សំរងស៊ីថាមូលហេតុនៃឧបទ្ទវហេតុគឺដោយសារការបំផ្ទុះក្របបែកច្បាស់ជាងនេះទៅទៀតសាលាដំបងបានកំណត់សម្គាល់ថាអត្ថបទសារព័ត៌មានដែលបានផ្សព្វផ្សាយថាឧទ្ធម្ភាគចក្រមានប្រព័ន្ធការពាររន្ទះដែលជាការសន្មត់នេះចង់សម្ដៅថាឧទ្ធម្ភាគចក្រដែលហុកឡង់ឌីជីមានប្រព័ន្ធការពាររន្ទះដូចគ្នាមានលក្ខណៈទូទៅខ្លាំងពេកមិនអាចយកមកបញ្ជាក់ឬបដិសេធការអះអាងរបស់អាជ្ញាធរកម្ពុជាចំពោះឧបទ្ទវហេតុមួយនេះទេលើសពីនេះទៀតទោះបីជាជនជាប់ចោទ
Som răng xì bàn lược lại tiếng nơi khung bê sau vana cá nâng nơi khung bịa sầm đầy để trời bàn tổ la cá chọt bạc cán thạc luôn bàn dây chọt bạc cán đòi dông từ lì ca bạc cá rộp bò nẹ chầm niên phnai yun ho cả đói còn tai tổ la cá cót sầm qual thả chun chuột chót som răng xí mận bàn phát đỏ nơi ca bằng chẹ ri có sol chay na mui ở bàn chốc ba nhiều pil sau vana ca nụ tỉ trồng cõi ca phát đỏ chun mọc tà la ca nơi rút thọt đại miên quân lập hiệp mình chốc ba pi bầm náy nay ụt thom phiệt chứ mình ai bằng hai bàn tha ca lẹ bạ bay ụt thom phiệt chứ nú cứ ca chênh pi ca tu crop bay chia chiêng ca lẹ thò mà đa nụ lời bà mình miên rồi bay ca chùm niên mọc sầm àng dông lơ mu là hay chẳng ở khang lử chạy crom sala đầm bông bàn chặt túc thá mu là than ông hai tẹt tông khniaในการនិយាយចោតប្រកាន់របស់សំរងស៊ីមានលក្ខណៈខ្សោយដែលវាផ្ទុយយ៉ាងខ្លាំងនឹងការនិយាយចោតប្រកាន់មួយដែលមិនអាចទុកឲ្យមានការសង្ស័យណាមួយអំពីការពាក់ព័ន្ធដោយសន្មតលើលោកហ៊ុនសែននៅក្នុងការធ្វើឃាតលោកហុកឡុងឌីនោះទេដូច្នេះសាលាដំបងបានវិនិច្ឆ័យយ៉ាងច្បាស់ថាការចោទប្រកាន់របស់សំរងស៊ីពុំមានមូលដ្ឋាននិងអំណះអំណាងបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់នោះឡើយតុលាការបានចាត់ទុកថាសំរងស៊ីមានមូលដ្ឋានអង្គហេតុតិចតួចបំផុតក្នុងការគាំទ្រការចោទប្រកាន់របស់ខ្លួនត្រង់ចំណុចនេះតាមច្បាប់មូលដ្ឋានបញ្ជាក់ក្នុងអង្គហេតុត្រូវតែមានគ្រប់គ្រាន់ក៏ប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងគ្មានមូលដ្ឋានអង្គហេតុទាល់តែសោះ